Haˍleˍluˇyaˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ dawˇ sha gaˇ sha ve gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh G'uiˬsha yuˬ poˬ laˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, aˉ nyi hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ hk'aw kaꞈ, chaw tehˬ chaw na kaꞈ, suh ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ k'ai ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, G'uiˬsha kanˉ htaꞈ g'a te-a leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˉ hkanˍ-a leh suh paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn kaꞈ maˇ shiˍ taˉ leh, suh ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh, 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'e le awˬ bon daꞈ ve maˇ cawˬ le, awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ lehˬ le, oˇ htaˇ ngaˬ loꞈ joˆ htaˇ ve awˬ lawn a ciˉ hk'ai maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ oˇ htaˇ loꞈ joˆ laˇ ve le. Ngaˬ chi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ, 6 naˍ riˍ 55 naˍ htiˍ htaˇ, nawˬ lo ngaˬ awˬ gaˬ ve yoˬ le. Lo ngaˬ awˬ gaˬ leh, ngaˬ chi loꞈ, oˇ ve baꞈ loꞈ-a leh, oˇ yaꞈ k'aw juˇ loꞈ-e tuˬ ve yoˬ le. Oˇ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ suhˉ veˆ tehˇ, suhˉ veˆ tehˇ, suhˉ veˆ hk'e te htawˇ leh, liꞈ hkawˇ kaꞈ leh oˇ ngaˬ kanˉ te kuiˬ loꞈ-e tuˬ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ ehˉ chi ve lehˬ, Suhˉ ve-oˬ, nawˬ ve awˬ shehˍ ma maˇ heˆ kaꞈ lehˬ ba ve laˇ k'oˆ ve, liꞈ hkawˇ ehˉ chi htaꞈ k'a tuˬ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ ehˉ chi htaꞈ k'a tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ paˆ htuˬ k'oˆ leh, juˇ leh oˇ ngaˬ chi chi hpehꞈ hpehꞈ ce laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ loˍ ve chi lehˬ, ngaˬ laꞈ sheh kaꞈ paoˉ kuˉ-a leh, kuˉ-a la, kuˉ-a ve te leh le, kaꞈ paoˉ kuˉ-a leh, ngaˬ cawˬ kaꞈ yuˬ-a leh oˇ hk'e te leh, ngaˬ mehˆ hpfuhˇ chi chi ngaˬ kaꞈ paoˉ hk'oˆ awˬ boˆ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ mehˆ hpfuhˇ k'o maˇ loˍ laˇ le. Choˬ kaꞈ ceh tiˉ yoˬ le, luˬ ve choˬ naꞈ paw tiˉ te le. Ngaˬ laꞈ sheh kaꞈ kehˬ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ chi, oˇ hk'e te leh ngaˬ chi, oˇ juˇ baˬ laˇ leh hk'e te leh, ngaˬ chi yaˇ ehˉ liꞈ guiˇ ve hehˉ dawˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ liꞈ guiˇ hkeh leh le, teˇ shawˉ le le k'o, chaw yaˇ liꞈ guiˇ hkeh leh ngaˬ chi mvuhˇ hpfuhˇ maˆ hpfuhˆ zuhꞈ-a ve yoˬ le. Mvuhˇ hpfuhˇ maˆ hpfuhˆ zuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ liꞈ guiˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Loꞈ joˆ laˇ ve lawˬ, loꞈ joˆ baˬ laˇ ve lawˬ hk'e te leh, ngaˬ chi loꞈ uˉ peunˍ hawˆ chehˇ-a laˇ ve yoˬ le. Hk'e te ngaˬ chi dawˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ mvuhˇ loꞈ g'uˇ suhˍ nyi pe ve le. Mvuhˇ g'uˇ suhˍ nyi pe ve oˇ, loꞈ awˬ hkawˇ sho taˍ lonˉ teˇ maˬ mawˬ ve yoˬ le. Sho taˍ lonˉ ve ngaˬ oˉ k'oꞈ neˉ-a k'o leh ngaˬ lehˬ suh yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e te dawˇ g'a leh ngaˬ chi, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ k'o ngaˬ htaꞈ a ciˉ ponˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ yehˬ kaꞈ maˇ ca g'a sheˍ k'oˆ leh, ngaˬ chi G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ aˉ poꞈ kawꞈ taˍ chi aˬ ma naˍ maˇ shiˍ maˇ le, kuˉ kuˉ leh kuˉ laˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Kuˉ-a leh, hk'e te teˇ cawˬ law nyiˇ cawˬ law cawˬ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh maˇ shiˍ, hk'awꞈ kaꞈ naˍ tawˆ tehꞈ k'ai kaꞈ paˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ ve chi hk'e te tawˆ tehꞈ k'ai peuˬ leh, ngaˬ htaꞈ chaw ga chiˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Chaw chiˇ-a leh oˇ tawˆ peuˬ-a laˇ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ yoˬ. Hk'e te oˇ tawˆ-e leh oˇ suhˉ veˆ tehꞈ oˉ k'oˍ tcuhˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ oˇ tawˆ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ loꞈ kaꞈ jehˇ ve yoˬ le. Loꞈ a ciˉ k'awꞈ htawehˉ k'awꞈ la laˇ k'o leh ngaˬ ve uˉ peunˍ chi chiˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ loꞈ hkui sheh nyiˇ maˬ awˬ k'awˉ jeˬ awˬ kaˬ lehˉ zuhꞈ ve lawˬ le. Loꞈ hkui sheh nyiˇ maˬ awˬ kaˬ lehˉ zuhꞈ ve, chi hk'e k'awꞈ htawehˉ k'awꞈ la kaꞈ uˉ peunˍ chiˆ ve yoˬ. Chi hk'e k'awꞈ htawehˉ k'ai kaꞈ uˉ peunˍ chiˆ ve yoˬ le. Awˬ k'awꞈ jeˬ awˬ k'awꞈ jeˬ zuhꞈ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ hk'e te leh, loꞈ shehˍ hpaˇ meh ngaˬ, yawˇ kaꞈ ngaˬ mawˬ lawˬ le. Yawˇ kaꞈ hpfuhˆ peꞈ laˇ ve loˬ le. Ngaˬ lehˬ chi ve dawˇ nyi k'o lehˬ, G'uiˬsha, ngaˬ G'uiˬsha kuˬ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh loꞈ jehˇ laˇ ve yoˬ, yuˬ jehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ chi teˇ hk'e dawˇ g'a ve hoˆ hk'e la ve yoˬ le. Oˇ htaˇ k'o maˇ dawˇ jaw, ngaˬ chi hk'e maˇ dawˇ g'a jaw le. Ngaˬ chi teˇ hkui hk'a dehꞈ shiˍ la ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh loꞈ oˇ ve jehˇ laˇ ve yoˬ le. yuˬ jehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh loꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ yawˇ paˉ hpawˇ chehˇ ve kaꞈ hk'e te choˬ paˉ hpawˇ la naˍ kaꞈ maˇ shiˍ ce le. Hk'e te loꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ choˬ paˉ hpawˇ la leh ngaˬ mawˬ ve yoˬ ce. Hk'e te yawˇ kaꞈ ngaˬ mawˬ leh teˇ pawˆ teˇ g'uiˇ yaꞈ la leh ngaˬ htaꞈ chiˇ la, ca chiˇ la ve yoˬ le. Hk'e te leh chi ve htaꞈ dawˇ nyi ve kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ te ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi loꞈ shehˍ hpaˇ mehˆ hpaˆ choˬ hpawˇ hpawˇ peu laˇ tcuh ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw loꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te loꞈ shehˍ hpaˇ la leh ngaˬ chiˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ chiˇ leh ngaˬ laꞈ sheh chi chiˇ tuˬ leh ngaˬ awˬ to htawˇ nyi te ve, ngaˬ awˬ to chiˇ tuˬ leh laꞈ sheh htawˇ te, laꞈ sheh chi ngaˬ awˬ to htawˇ te leh, laꞈ sheh chi chiˇ ve, laꞈ sheh chiˇ maˇ g'a-oˬ le, laꞈ sheh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ law. Hk'e te leh loꞈ shehˍ hpaˇ chi a ma te le nawˬ laꞈ sheh kuˇ laˇ le, laꞈ sheh naˇ naˇ te chehˇ leh, hk'e te ngaˬ laꞈ sheh chiˇ leh choˬ uˉ peunˍ ngaˬ awˬ to htawˇ nyi a k'oˆ piˇ le. Hk'e te yawˇ chi ngaˬ laꞈ sheh yuˬ leh choˬ nyi ma piˇ hk'oˆ tehꞈ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te ngaˬ chi caw htawˇ nawˇ ve caw htawˇ nyi ve yoˬ le. Caw htawˇ nyi ve choˬ taˍ leh choˬ awˬ hawˉ yaꞈ ve leh a ciˉ kaꞈ maˇ tzuhˬ-oˬ le. Hk'e te leh choˬ awˬ na htawˇ ve mehˆ hpaˆ htawˇ nyi k'o chuˇ chuˇ te leh a ciˉ ciˉ cawˬ chehˇ sheˍ lawˬ le. Hk'e te leh ngaˬ naˍ paw hk'aw chi taˇ ve le zuhˆ zuhˆ k'a paˆ maˍ le. Taˇ ve le zuhˆ zuhˆ, shaˍ te k'o shaˍ hehˉ taˇ ve le zuhˆ zuhˆ hk'e te kaˇ ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ nyi ma hk'aw dawˇ tawˆ la ve yoˬ le. Ngaˬ nyi ma hk'aw dawˇ tawˆ la, shu chaw mawˇ k'oˆ ve, naˍ paw hk'aw taˇ ve le kaˇ k'o suh tehꞈ te ve yoˬ ceˇ tehꞈ dawˇ g'a ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ g'awˬ zuhˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ k'o ngaˬ htaꞈ a ciˉ ponˬ laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te kuˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ k'o ngaˬ htaꞈ a ciˉ ponˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve yaˇ paˍ kaꞈ yehˬ k'a maˇ ca g'a sheˍ. Ngaˬ ve yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ piˇ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ lo kaꞈ, naˍ paw hk'aw taˇ ve le zuhˆ zuhˆ te chehˇ ve kaꞈ mehˉ sheˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ ve nyi ma hk'aw k'o shaˉ ehˍ te chehˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ haꞈ le, maˇ naˍ maˇ tzuhˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh shu ngaˬ loꞈ hk'aw chiˇ keu leh teˇ pawˆ tiˉ nuˇ lo baˬ hk'aw lo g'awˬ keu laˇ ve yoˬ le. Lo baˬ awˬ hk'aw lo g'awˬ keu laˇ leh, lo baˬ awˬ kaꞈ ngaˬ chi teˇ hkui hk'e le awˬ tehˬ tehˬ te leh tawˇ hk'a dehꞈ yaw g'a chehˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh le, a ka maˇ naꞈ jaˇ ve hehˉ tehꞈ dawˇ law k'oˆ le. Hk'e te leh ngaˬ aˉ poꞈ chi kehˇ baˬ hk'a peu-eˬ haꞈ htaˇ aˉ poꞈ hk'a peu-eˬ kehˇ baˬ leh lo baˬ lo ve veꞈ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te veꞈ laˇ leh ngaˬ oˇ loꞈ พยาบาล hk'aw loꞈ hk'aw k'awꞈ chiˇ keu leh teˇ pawˆ mawˇ teˇ kaꞈ เอ็กซเรย์ ca te tcuh laˇ ve yoˬ le. Mawˇ เอ็กซเรย์ ca k'awꞈ te tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'ai htaˇ k'o, loꞈ k'ai htaˇ k'o a yehˇ yehˇ k'ai ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, oˇ teˇ nyi chi ngaˬ lo baˬ hpaˇ laˇ shaw geh ve le. Lo baˬ hpaˇ laˇ shaw oˇ ve chi, oˇ ve เอ็กซเรย์ te tuˬ ve oˇ ve maˇ daꞈ awˬ lawn k'o maˇ le, oˇ teˇ nyi loꞈ e ve law k'o maˇ hk'e te leh ngaˬ chi mawˇ k'awꞈ kaˇ awˬ naˍ maˇ shiˍ hk'awꞈ nawˬ ngaˬ kaꞈ maˇ tawˇ g'a le, mawˇ g'awˬ k'ai laˇ ve yoˬ le. Mawˇ g'awˬ k'ai laˇ leh mawˇ gaˬ leh, awˬ kuˬ ehˉ teˇ maˬ cawˬ law k'o maˇ le, awˬ kuˬ ehˉ oˇ ve hk'aw caꞈ keu laˇ ve k'o maˇ le, awˬ hk'oˆ, oˇ awˬ kuˬ ehˉ oˇ ve hk'aw caꞈ keu laˇ leh yehˬ miˉ g'awˬ hoˆ laˇ ve yoˬ le, shu yehˬ miˉ oˇ ve g'awˬ hoˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ ve yoˬ mehˍ. A loˬ, ngaˬ chi suh tehꞈ te leh, a ka naꞈ jaˇ leh suh tehꞈ te leh ngaˬ choˬ miˬ k'oˍ hk'aw g'awˬ keu laˇ ve hehˉ, ngaˬ lehˬ yaꞈ nyi lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ kaꞈ oˇ awˬ baˬ paˉ awˬ chehˇ a ve ngaˬ shaˉ chi kaꞈ ngaˬ yaˇ paˍ maˇ mawˬ hehˉ dawˇ chehˇ ve nyi ma hk'aw. Oˇ hk'e te ve awˬ maˇ heˆ law, เอ็กซเรย์ htaiˍ, เอ็กซเรย์ te chehˇ ve law le. Hk'e te leh oˇ เอ็กซเรย์ te paˍ oˇ ve k'oˆ ve, Oˇ, chaw naˬ chi ve hko hkaiˇ chi ve aꞈ, haˆ maˇ te haˆ maˇ ga piˇ k'o leh maˇ hpehꞈ-oˬ law, a ka naꞈ jaˇ-oˬ law k'oˆ leh k'oˆ kaꞈ paˇ le. Oˇ hk'e k'oˆ peuˬ leh teˇ pawˆ tiˉ yehˬ miˉ oˇ ve shu g'awˬ yehˬ miˉ oˇ ve g'awˬ hpaw ve kaꞈ vaiˇ jaˇ. Teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ oˇ chiˇ keu laˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ, oˇ hk'e te chiˇ keu leh loꞈ g'aꞈ ve kaꞈ vaiˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ k'o loꞈ laˬ kaꞈ a yehˇ yehˇ te la ve, ngaˬ yaˇ paˍ kaꞈ hawˬ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ leh ngaˬ htawˇ ngaˬ tiˉ nawꞈ chehˇ le. Ngaˬ e-oˬ, nawˬ zuhꞈ miˉ taˇ ka mehˍ, ngaˬ e-oˬ, zuhꞈ miˉ taˇ ka mehˍ tiˉ k'oˆ chehˇ ve oˇ loꞈ, loꞈ hk'aw mya ve nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ ngaˬ tiˉ nawꞈ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ zuhꞈ miˉ taˇ ka mehˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to k'o nyi ma hk'aw k'o kawˉ-e, nyi ma sha jaˇ chehˇ a ma le chi teˇ hk'e hk'e le. Te yawˇ hui k'o oˇ hk'e te leh ga kuˬ laˇ chehˇ yoˬ ngaˬ. Te leh nawˬ lo ba awˬ gaˬ leh, nawˬ gaˬ leh teˇ pawˆ teˇ hawˇ e shiˍ yoˬ hk'aw yoˬ keu leh, chi uˉ k'oˍ chi htawnˍ hk'aw ve teˇ paˉ teˇ hk'aw htawnˍ hk'aw leh shu k'awꞈ k'oˆ ve chi keu a leh, chi hk'e te keu a leh, te leh shehˆ shiˍ teˇ chi ngaˇ kiˇ lo keu leh oˇ k'oˍ baˬ oˇ teh baˬ keu leh, shehˆ shiˍ teˇ chi ngaˇ kiˇ lo g'awˬ hk'awꞈ keu a ve yoˬ le. Ngaˬ k'awꞈ taˍ chi kaꞈ doꞈ hk'aw hkuiˇ ve chi le. Chi kaꞈ doꞈ k'awꞈ hteh ve chi le, k'awꞈ liꞈ ve naˍ, k'awꞈ tcuhˉ liꞈ ve naˍ maˇ shiˍ, ngaˬ Laˇ hui hkawˇ k'o, Htaiˇ hkawˇ k'o kaꞈ doꞈ hk'aw hkuiˇ ve k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te, oˇ ve ngaˬ ve kaˍ doˍ hkawˇ chi, oˇ ve shiˍ ceꞈ te leh ceˇ k'oˆ ma le, shiˍ ceꞈ te leh, shiˍ ceꞈ te leh ngaˬ ve awˬ to chi awˬ hawˉ ve, oˇ ve te maˇ g'a ve ceˇ le. Oˇ hk'e te leh, yawˇ hui oˇ hk'e te g'awˬ kaˉ leh, oˇ hawˉ e shi yoˬ hk'aw nyiˇ haˉ shehˆ haˉ hk'e yaꞈ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ hk'e te g'awˬ keu aˉ peuˬ htaˇ, ngaˬ chi hawˉ hpaꞈ taꞈ hk'aw lo g'awˬ keu laˇ ve yoˬ le. Hawˉ hpaꞈ taꞈ hk'aw lo g'awˬ keu laˇ leh, yawˇ hui k'o ngaˬ yaˇ hui teˇ g'uiˬ k'o haw toˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hk'awꞈ nawˉ g'a yuˬ a leh, te haw toˇ yoˬ. Ngaˬ oˇ hawˉ hpaꞈ taꞈ hk'aw g'awˬ keu laˇ leh, oˇ mawˉ yaꞈ e k'oˆ laˇ ve le. Hk'oˆ hk'aiˉ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ meh nawˬ a kaꞈ chi hk'e taw taw naˍ kaꞈ nawˬ chi tawˇ chi hk'e te yonˍ piˇ chehˇ sheˍ law le k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ ve hpaˇ caˇ lehˬ, nawˬ naˆ hteˇ ve aˬ htoꞈ ma shaˍ shaˍ naˍ naˆ hteˇ ve le k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ k'oˆ piˇ, naˆ hteˇ hpaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve le. Naˆ hteˇ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkiˉsuꞈ-te-a k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ Hkiˉsuꞈ-te-a k'oˆ piˇ ve, naˆ hteˇ hpaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, nawˬ ve hpaˇ caˇ chi nawˬ haꞈ jaˇ ve law ceˇ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ piˇ jaˇ law ceˇ. Hk'e te leh nawˬ haꞈ jaˇ law, nawˬ ve hpaˇ caˇ chi daꞈ jaˇ law k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le, teˇ pawˆ k'awꞈ na laˇ ve, Hk'oˆ hk'aiˉ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui chaw chi awˬ chaw teˇ to ve chi awˬ yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ cawˬ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ chi ve lehˬ, a shu kaꞈ maˇ ponˬ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ k'aw teˇ caˆ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ e uˉ peunˍ hk'aw paw ve teˇ caˆ ceˇ le. Chi ve teˇ caˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ maˇ g'a ceˇ le. Hk'e te teˇ caˆ k'o suh ve yaꞈ k'aw chi ceˇ le. Suh ve yaꞈ k'aw chi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a tehꞈ mawˉ yaꞈ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te ngaˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ maˇ kawˆ k'oˆ piˇ ve le, mawˉ ngaˬ maˇ kawˆ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ suh peuˬ k'oˆ piˇ ve le, ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ k'ai peuˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ kawˆ, ngaˬ suh ve suh k'o, ngaˬ pa ngaˬ e geh k'ai ve yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ hpaˇ Yeˍsuˆ geh k'ai ve yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Hpaˇ Yeˍsuˆ ngaˬ geh ngaˬ ca shiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, k'oˆ laˇ ve le, yawˇ hui htaiˇ hkawˇ k'oˆ daꞈ ve, Hk'oˆ hk'aiˉ chi lehˬ ciˍ caiˍ hkehˇ hkeh jaˇ law k'oˆ leh, yawˇ hui oˇ hk'e k'oˆ daꞈ ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, Hk'oˆ hk'aiˉ taˍ shaˍ bai mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Teꞈ chiˉ taˇ dawˇ haꞈ mehˍ, k'ai loˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ shaˍ loꞈ keu laˇ law le. Oˇ hk'e k'oˆ leh, yaꞈ shaˍ loꞈ keu laˇ leh ngaˬ chi chaw hkawˇ maˇ nawˇ-oˬ le. Ngaˬ nawˇ la htaˇ, mawˇ hpeuꞈ hpawˇ shehˆ naˍ riˍ htaˇ geh a ve le. Mawˇ hpeuꞈ lo hkawꞈ naˍ riˍ hpaˇ htaˇ g'a tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e te leh, yaꞈ shaˍ loꞈ oˇ ve maˇ lawˬ leh ngaˬ ve shehˆ paˍ shaˍ caˇ cheˆ ve chi hk'a peu-eˬ tawˍ maˇ peuˬ ve ceˇ le, nyiˇ caˆ shehˆ caˆ hk'e tawˍ maˇ peuˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh, k'oˆ laˇ le, mawˬ, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yehˬ chi maˇ hpehꞈ-oˬ. Nawˬ yehˬ chi maˇ hpehꞈ-oˬ. K'oꞈ e tuˬ loꞈ kaꞈ ca loˬ k'oˆ laˇ ve ceˇ le. Nawˬ e maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ laˇ kaꞈ, nyi chi teˇ hkui hk'a gaˬ ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi teˇ kaꞈ ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Mawˇ ngaˬ a shaꞈ maˇ teꞈ-oˬ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ, ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ leh nyi a hk'aˬ nyiˇ hkawꞈ gaˬ le, chi nyiˇ chi hkawꞈ lehˬ, 14 hkawꞈ gaˬ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ loꞈ coˇ taˍ ve a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ ve le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ nyi ma maˇ loˍ le. Hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ suh kuiˬ lo gaˬ kaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ yuˬ suh laˇ leh, ngaˬ htaꞈ shaˉ hkiˉ chi hk'e te hk'a tcuh laˇ ve chi, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ yonˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htawˇ le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa haˉ g'a hpuˇ ve htawˇ maˇ k'oˆ le, naˬ gawˬ ve laˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpuˇ ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ a nyi le. G'uiˬsha chi chaw yaˇ maˇ te g'a k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha chi te g'a ve lawˬ le. Nyi G'uiˬsha chi ngaˬ, mawˇ chi ngaˬ maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ laˇ ve, hk'e kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ ca laˇ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ awˬ g'aˇ chi hk'e te g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve chehˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ te daꞈ laˇ maˇ te laˇ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ sheˍ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ yaꞈ nyi kaꞈ Liꞈ hpu teˇ taw nyiˇ taw ehˉ hk'e g'aw leh awˬ g'aˇ chi saiˉ piˇ daꞈ laˇ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ chi saiˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ Liꞈ hpu g'aw nyi tuˬ ve teˇ taw nyiˇ taw hk'e cawˬ ve yoˬ le. teˇ tawn lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ e ve 13, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ e ve 13 ka naˆ ehˉ 13 yoˬ le. Nyiˇ tawn teˇ tawn k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ e ve 10 leh ka naˆ ehˉ 9 maˬ yoˬ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ e ve 13 leh ka naˆ ehˉ 13. Chi beˬ lehˬ, yonˍ ve leh dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceˬ cawˬ taˍ ve yoˬ ce le. Yaꞈ hk'aˇ, chi shehˆ ceˬ awˬ hk'aw lo iˍ jaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui chi haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve lawˬ le. Haꞈ pehnˇ ve chi ve lehˬ hk'aw lo g'a ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh g'a ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ yonˍ k'o, haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e te le le, yonˍ ve chi hk'aˬ hk'e te yonˍ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Roˉmaꞈ liꞈ hk'aw nyi shaˍ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ e ve 10 ka naˆ ehˉ 9 maˬ. Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aˬ yuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'o ce le, nawˬ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ ce le. Yoˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi htaꞈ ngaˬ maˇ cuˇ leh G'uiˬsha maˇ kuˬ ve k'o, ngaˬ oˇ teˇ nyi ngaˬ loꞈ juˇ teˇ nyi ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ maˇ g'a le. Oˇ teˇ nyi lehˬ ngaˬ suh ve yoˬ le. Oˇ teˇ nyi ngaˬ suh k'o, chi teˇ hkui hk'a gaˬ ngaˬ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ maˇ g'a piˇ daꞈ le. Shu ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le, ngaˬ G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ awˬ bon, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ maˇ leˇ leh teˇ nyi hk'aˬ hk'e ceh k'oˆ g'a hk'aˬ hk'e ceh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ kaꞈ chi hk'e ceh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'e te piˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ chi hk'e te awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve chi lehˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ tawˆ leh te ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw hk'aˬ hk'e te yonˍ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw ngaˉ leh hk'aˬ yuˬ loˬ ce le. Nawˬ ngaˬ hui mawꞈ k'aw ngaˉ leh hk'aˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ, k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'o ce le, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ce le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh leh, Yeˍsuˆ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh leh ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui suh tuˬ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ hk'aˬ suh laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui a maˇ gaˬ laˇ k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ hk'aˬ suh laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'e le chiˇ baˬ laˇ k'o ngaˬ hui lehˬ, po kiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ pa taw leh yonˍ ve teˇ ceuˬ leh dawˇ law ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Yonˍ ve dawˇ law ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn k'o le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh lo yawˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh le, haꞈ pehnˇ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ le, shu aꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ ve, shu aꞈ ga piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve nyi ma cawˬ ve le, mehˉ chaw maˬ yaˇ ceuˬ shi aꞈ ga piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve le, hpiˇ ka ve chaw luˬ chaw kehˉ aꞈ ga piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve le. Chi ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu geh laˬ ve maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ geh lo laˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ hk'e le daꞈ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Ca nyi le, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ leh, ngaˬ kaꞈ chi teˇ hkui yonˍ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ ve awˬ to chi ngaˬ a loˍ taˇ pehˍ tiˉ te ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ htaꞈ neˇ haiˬ yuˬ leh ngaˬ htaꞈ chi hk'e neˇ haiˬ te luˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Chi hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ htaꞈ maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'o, ngaˬ a shaꞈ chi hk'e te leh maˇ teꞈ g'a le. Chi htaꞈ pa taw leh le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la taˉ leh le, hk'aˬ hk'e te le, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh 40 nyi chehˇ taˉ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh 40 nyi chehˇ taˉ leh hk'aˬ hk'e te le, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ taˉ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ taˉ ve yoˬ le. Yawˇ 40 nyi maˍ piˇ taˉ leh hk'aˬ hk'e te le, yawˇ chaw ngaˇ ha g'aˇ, chaw ngaˇ ha g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ te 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 leh le, mui awˬ hk'oˆ taˆ ceˇ leh mui awˬ hk'oˆ chiˇ taˆ e ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e ve mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e ve htaꞈ yawˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ le. Ngaˇ ha g'aˇ chi hk'a peu-eˬ mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi lehˬ, yaꞈ nyi leh aˉ nyi hk'aw htaˇ teˇ yanˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi lehˬ awˬ teꞈ teꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ leh maˇ haꞈ yuˬ k'o le, ngaˬ hui maˇ yonˍ leh maˇ haꞈ yuˬ, a shu yawˇ ve a loˍ taˇ pehˍ le. Oˇ shu mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e te, shu tzuhˬ dawˬ k'o ngaˬ hui kaꞈ tzuhˬ dawˬ, shu yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ caˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ caˇ, shu haˉ chawˇ haˉ paˆ te k'o ngaˬ hui kaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi lehˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh lo laˬ ve law k'o leh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ g'a piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ kaꞈ yawˇ yoˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to yoˬ le. Ngaˬ hui g'aˇ va kuiˬ dawˇ law kuiˬ, dawˇ law leh g'aˇ va kuiˬ, pe kuiˬ haˉ hpawˇ lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, chi kaꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ yoˬ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ-e ve 14 leh ka naˆ ehˉ 1 aꞈ yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'aˇ htiꞈ k'ai-oˆ ce le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'aˇ htiꞈ k'ai leh, co ha hpawˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ, laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ, laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ htiꞈ sheˉ lai-oˆ ce. Ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aˇ suh ce le. Ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'aˇ htiꞈ k'ai leh ce le. Co ha hpawˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'aˇ htiꞈ sheˉ lai loˬ ce le. Co ha hpawˇ ve, co ha chi, co ha hpawˇ ve k'oˆ ve chi lehˬ le, ngaˬ hui ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi yoˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi htaꞈ g'aˇ htiꞈ sheˉ lai loˬ ce le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ sheˉ lai leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ngaˬ hui maˇ na, naˍ paw k'aˉ kaꞈ hk'a dehꞈ a yiˉ maˇ yuˬ leh maˇ na yuˬ maˇ henˇ yuˬ ve chaw lehˬ le, ngaˬ hui lehˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ shonˇ paˍ hpehꞈ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui chaw haꞈ pehnˇ ve chi ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ le, g'aˇ htiꞈ sheˉ lai loˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˇ hk'aiˉ daꞈ taˇ beˬ daꞈ chehˇ loˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˆ e laˇ k'o, teˇ g'aˇ taˇ g'awˬ ce daꞈ chehˇ loˬ le. Taˇ beˬ daꞈ taˇ hk'aiˉ daꞈ chehˇ loˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ pehnˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi htaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'aˇ htiꞈ sheˉ lai leh g'aˇ htiꞈ g'a yuˬ loˬ le. G'aˇ htiꞈ g'a na loˬ le. Haꞈ pehnˇ ve tawˇ hkawˇ, haꞈ pehnˇ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ to chi dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Dawˇ law kuiˬ leh ngaˬ hui yonˍ leh dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. A htoꞈ ma te dawˇ law kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ suh le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ suh. Ngaˬ hui ve awˬ to luˬ k'ai kaꞈ ngaˬ hui ve co ha chi maˇ suh le. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ suh ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ maˇ suh le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi lehˬ awˬ g'uiˬ kuˉ ceh yoˬ le. Awˬ g'uiˬ kuˉ chi heˆ paˍ k'o, ngaˬ hui ve awˬ to piˇ lehˬ Yeˍsuˆ geh k'ai ve yoˬ le. Yeˍsuˆ geh teˇ geh nawˬ Paˍlaˍtiˇsuˆ mvuhˇ miˬ awˬ lo le, Yeˍsuˆ gu taˍ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ chi shehˍ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A menˬ.